Толькі ў першых двух гандлёвых аб'ектах супрацоўнікі інспекцыі адразу выявілі некалькі фактаў гандлю забароненымі прыладамі для аматарскага рыбалоўства. Далей больш. Было изъято целый перечень снастей, запрещенных к употреблению на территории Республики Беларусь, к использованию. Всего было изъято 92 сети, общей длиной почти 6 километров, 52 сетевых экрана и два бредня волокуши. Хочу обратиться в очередной раз к жителям города Бреста и Брестской области с просьбой: если у вас сохранились и имеются в наличии какие-либо запрещенные к использованию в любительском рыболове, рыбной ловле снастей, пожалуйста, сдайте их в добровольном порядке. Прыблізны кошт канфіскаваных браканьерскіх прыладаў па цэнах чорнага рынку складае звыш 4000 рублёў. У адносінах да гандляроў распачаты адміністрацыйны працэс. Канчатковае рашэнне аб пакаранні памагатых браканьераў вынесе суд.